Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tagak nombor? Tagak. Tidak. Mic tak sampai ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar, mudabbiril umuri wa muqaddiril aqdar, wa mulijil laili fil nahar, ومولج النهار في الليل تبصرة وذكرى لأولي البصائر والأبصار ثم الصلاة والسلام على سيدنا المصطفى المختار سيدنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين وختم به النبيين وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Alhamdulillah, bapak-bapak dan ibu-ibu dan ambo muliakan dan ambo hormati, para inyak mama, tokoh masyarakat, buya, para ustaz, para ibu, bunda kandung, dan tak bisa ambo sembunyikan nama bapak dan ibu satu persatu, dan insya-Allah hendak mengurangi rasa takzim ambo kepada bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Alhamdulillah, malam kini hari ko adalah kali pertama bagi ambo menginjakkan kaki alhamdulillah di masjid, di musalla yang kita cintai ini, Masjid Nurul Iman, dan insya-Allah pada awal malam Ramadan dan awak dan kita sembahyang di masjid itu insya-Allah mendatangkan keberkahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Berhubungan dengan awal puasa Ramadan. Insya-Allah li semangat Pak ibu-ibu. Berapa lama awak mengaji yuk? 3 jam sampai subuh. Dek pertama ku biasanya orang pertama ku semangat, baru malam pertama. InsyaAllah terlebih dahulu. Dek karena apa-apa jo ibu-ibu alun kenal jombo mungkin pertama kali mencari ambo di siko. Mungkin dek takaji lo bantu baju mereka saraban kan. Terlebih dek kecil orang-orang tak kenal maka tak sayang. Jadi kalau ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan sesama mukmin itu harus mencintai, semua mukmin harus menghormati dan harus saling menyayangi. Dan untuk perkenalan diri memperpendek waktu itu, bapak-bapak, ibu-ibu, nama ambo Tamim Al-Hallaj. Panggilan Hallaj. Panggilan Hallaj dan berasal dari nagari Giring dari Tilatan Kamang. Di Giriang-Giriang nama tampaknya Jorong Giriang-Giriang. Kalau misalkan kalau bapak-bapak ibu-ibu lagi tahu kapau, itu masuk ke dalam seketik. Kapau masuk dalam di Giriang-Giriang di Surotapi. Dan suku Sikumbang alhamdulillah kini berumur 22 tahun ibu. 22 tahun. Alhamdulillah kini sedang menjalankan pendidikan di Yaman. Di Yaman, di Hadramaut, di Kota Tarim. Dan kini dalam pulang di kampung puasa dalam rangka insya-Allah dalam rangka liburan. Dan insya-Allah dalam rangka manggih manfaat kepada masyarakat apalah yang ambo ambil di Yaman. Berguru kepada di perguruan Darul Mustafa di Tarim Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Dan alhamdulillah kini libur, insya-Allah sudah raya balik ke sini beliau. Dan mohon doa dari apa ibu-ibu untuk insya-Allah pendidikan lancar dan balik ke tanah Hawa balik dalam selamat. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah berhubungan kini di awal puasa Ramadan apa ibu-ibu. Tentu kaji awak harus mengkaji atau awak tinjau itu bulan Ramadan, kondisi bulan Ramadan. Apa kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala siratkan di dalam bulan suci Ramadan. Pertama, bahawa bulan Ramadan adalah bulan suci yang mana bulan Ramadan dalam bahasa Arab itu berasal dari kata Ramadha. Ramadha yarmudu dalam bahasa Arab yang artinya adalah panas atau angin dalam bahasa awak, panas yang membara. Kalau awak pergi siang-siang keluar rumah, panih garang, terasu angin kepala awak, itu namanya Ramadus Syams. Panas yang membara yang datang dari matahari. Jadi bakok bulan suci Ramadan dinamuan jo bulan yang panas atau yang membakar.
Li'annahu yarmududz dzunub. Karena dalam bulan suci Ramadan itu adalah apa? Bulan suci Ramadan yarmududz dzunub, membakar dosa-dosa manusia, membakar atau menghilangkan dosa-dosa kaum muslimin dan kaum mukminin yang sedang melakukan ibadah di dalam bulan Ramadan tersebut. Jadi bulan Ramadan dalam bahasa Arab artinya adalah membakar. Yarmudu, Ramadan yarmudu adalah membakar. Dan bulan-bulan Allah Subhanahu wa taala yang Allah muliakan, bulan yang telah kita lewati, bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan, dan masing-masing dari bulan tersebut mempunyai kemuliaan tersendiri. Bulan Rajab disebutkan para ulama syahrul istighfar, bulan untuk beristighfar. Bulan Sya'ban dikatakan para ulama adalah bulan untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sya'ban sendiri, bulan yang telah kita lalui sebelumnya, berasal dari kata Sya'ban. Sya'ban dalam bahasa Arab artinya adalah cabang. Kenapa dinamakan bulan Sya'ban itu adalah cabang? Karena terdapat di dalamnya bercabang-cabang kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu memasuki bulan Ramadan, bulan yang mulia, bulan adalah yang termasuk di dalamnya yang dimuliakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Barang siapa yang bergembira, senang hatinya karena memasuki bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengharamkan jasadnya dari api neraka. Baru senang bergembira sehati wa alun beribadah le. Alun sembahyang tarawih, alun sembahyang witir, alun berpuasa sebelum awak memasuki bulan Ramadan, hanya dengan bergembira atau senang hati kita dengan masuknya bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran, mengharamkan jasad kita untuk masuk api neraka. Dan insya-Allah awak nan ado di atas musajid kau, di atas surah kau adalah termasuk orang nan bergembira dengan masuknya bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Dan juga di dalam hadis disebutkan, walaupun hadisnya itu banyak kalam daripada ulama, banyak ulama yang meneliti hadis ini, termasuk Ibn Hajar al-Asqalani menyebutkan bahawa hadis ini adalah hadis maudhu', iaitu, dan sebagian ulama lain menyebutkan tidak. Fadlu Rajab ala sa'iri syuhur kafadlil Quran ala sa'iril kalam, wa fadlu Sya'ban ala sa'iri syuhur kafadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadan ala sa'iri syuhur kafadlillahi ala khalqih. Kemuliaan bulan Rajab di antara bulan-bulan yang lain itu sama seperti kemuliaan Al-Quran di antara kitab-kitab Allah yang lain. Kemuliaan bulan Sya'ban di antara bulan-bulan yang lain itu seperti kemuliaanku, kata Nabi Muhammad, atas nabi-nabi yang lain. Wa fadlu Ramadan ala sa'iri syuhur kafadlillahi ala khalqih. Dan kemuliaan bulan Ramadan terhadap bulan-bulan yang lain itu seperti kemuliaan, keagungan Allah Subhanahu wa taala atas makhluk-makhluknya. Dan bulan Ramadan yang insya-Allah akan kita lalui, kita jalankan insya-Allah ke depan selama 30 hari ke depan, ulama menyebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan bagaimana bulan Ramadan dan di dalamnya ibadah-ibadah yang difardukan Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah untuk kita berpuasa. Yang kedua, menunaikan zakat. Ibadah berpuasa yang insya-Allah kita besok akan menjalankannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghafarallahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa qama fi Ramadan, yang bangun di dalam bulan suci Ramadan pada malam hari untuk melaksanakan salat, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosanya, apa yang telah berlalu dari dosanya. Jadi Allah Subhanahu wa taala membuka pintu untuk mendapatkan pahala sebanyak-banyaknya dalam suci Ramadan, dengan pembukaan pintu yang sebanyaknya sehingga seorang hamba dapat meraih pahala dengan sebanyak-banyaknya. Dalam sebuah hadis juga Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan, "Idza dakhala syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa lam yughlaq fi syahriha babun kulluhu." Tatkala memasuki bulan Ramadan, maka pintu-pintu surga dibukakan. Surga itu apa Bapak Ibu? Ada 7 pintu. Ada tujuh pintu.
Dan saat memulai masuk bulan Ramadan, maghrib tadi, awak tadi maghrib itulah masuk bulan Ramadan. Awal dari maghrib tadi, saat masuk bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala bukakan 7 pintu surga. Dan pintu tersebut tidak ditutup satu saat pun sampai berakhirnya Ramadan. Wa ughliqat abwabun nar wa lam yuftah minha babun fi syahri kullah. Dan pintu-pintu neraka ditutup, dikunci rapat oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak pernah dibuka sampai nanti berakhir Ramadan. Wa amara Allah Subhanahu wa taala munadiyan yunadi, dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan seorang malaikat menyeru, memanggil pada penduduk bumi. Perintah Allah itu, ya baghiyal khair aqbil, ya baghiyasy syarr aqsir. Jadi setiap dari malam-malam bulan suci Ramadan, malaikat turun ke atas bumi atas perintah Allah Subhanahu wa taala menyeru para penduduk bumi, wahai orang-orang yang menginginkan kebaikan, aqbil, kemarilah, datanglah ke sini, datanglah ke bulan Ramadan untuk melakukan ketaatan dan akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pahala yang berlipat ganda. Ya baghiyasy syarr aqsir, wahai orang yang masih dalam kelalaiannya, wahai orang yang masih dalam tercimpung dan bergelina dengan kemaksiatannya, dengan dosanya, aqsir, maka hentikanlah. Itu yang seruan malaikat setiap malam. Dan hanya telinga-telinga manusia itu dia mempunyai keterbatasan indera, tak bisa mendengar seruan malaikat tadi. Dan sesudah itu Allah Subhanahu wa taala jadikan bulan Ramadan adalah syahrul muhasabah, adalah bulan sebagai awak menghisap atau menghitung diri awak. Allah Subhanahu wa taala dalam setahun mempunyai 12 bulan yang awak lalui. Sabaleh bulan mungkinlah awak pagunuan dalam keseharian awak mencari pitih, mencari nafkah ke pasar kayan kamari, sibuk dalam urusan dunia. Sabaleh bulan awak berkecimpung di dalam dunia awak, dan Allah tinggal kini bulan Ramadan, dan insya-Allah mungkin lai dalam waktu sabulan ko awak mengisauan waktu awak untuk fokus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk berpuasa, untuk membaca Al-Quran. Ulama-ulama orang dulu, bapak-bapak, ibu-ibu, masuk bulan Ramadan itu menyambut bulan Ramadan taklah sesudah 2 minggu atau sekian hari sebelum puasa Ramadan. Kalau awak lah masuk nisfu Syaban, itu baru tercium baun-baun bulan suci Ramadan. Tapi kalau orang-orang dulu, disebutkan dalam kitab tarikh atau kitab sejarah ulama-ulama di Arab, di situ di Yaman, di Hadramaut, kalau orang Sinan menyambut bulan Ramadan lah tercium masuknya bulan Ramadan tu 6 bulan sebelum bulan Ramadan masuk. Jadi 6 bulan sebelum bulan puasa itu orang tu lah merasuan kehadiran bulan Ramadan, lah bersiap-siap untuk menyambut bulan suci Ramadan. Banyak orang tu bersiap-siap, disimpannya pitih, ditabuangkan pitih, disimpan untuk ikut simpanan pitih ko, tabuangan ko untuk bulan suci Ramadan. Jadi 6 bulan sebelum bulan suci Ramadan bakarajo basisihan pitih seketik-seketik. Untuk supaya lah talungguk pitih itu lah masuk bulan suci Ramadan, tak perlu bakar raja oleh, tak perlu memilikian dunia, dan pitih untuk makan, untuk nafkah, keperluan selama bulan Ramadan itulah terkumpul. Dan sesudah orang-orang tu memasuki bulan suci Ramadan, lah hari raya Idul Fitri, orang-orang tu bersyukur, meminta doa kepada Allah untuk dikabulkan amalan-amalan yang mereka lakukan di selama bulan Ramadan. Setiap malam berdoa kepada Allah untuk mengabulkan dan menerima amalan-amalan selama bulan Ramadan selama 6 bulan. 6 bulan sesudah melaksanakan ibadah puasa, dari bulan Syawal sampai bulan 6 sesudah tu meminta kepada Allah agar diterima amalan selama bulan Ramadan yang tahun ini. Lah selesai 6 bulan, masuk 6 bulan kedua, itu baru meminta kepada Allah agar disampaikan kepada bulan Ramadan yang akan datang. Jadi orang-orang dulu kalau beribadah itu apa baik-baik. Dan insya-Allah walaupun awak tidak bisa meniru, paling tidak awak mencontoh, paling tidak saketik atau demi saketik awak berusaha untuk meniru para ulama tu. Kalau misalkan ulama menyebutkan syahrul Ramadan syahrul tilawatil Quran, adalah bulan yang dimana kita untuk dianjurkan memperbanyak membaca Al-Quran, kitab suci Allah Subhanahu wa taala.
Kalau orang-orang dulu Bapak Ibu, Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, dalam amalan beliau, dalam wirid beliau, ketika masuk bulan Ramadan tu membaca Quran dalam sehari 2 kali khatam. Di siang hari 30 juz, di malam hari 30 juz. Kalau sehari 2 kali khatam Quran, jadi kalau 30 hari berpuasa kira-kira berapa kali khatam? 60 apa? 30 berapa dia? Dan sekolah sehari 2 kali khatam. Jadi 60 kali khatam Al-Quran selama sebulan. Dan ulama yang lain, ada seorang ulama Syekh Abdul Rahman As-Sagaf, nama beliau di Yaman, di Hadramut. Itu salah satu amalan beliau adalah membaca Al-Quran dalam sehari 4 kali khatam. Malam hari 4 kali khatam. Jadi sehari semalam 8 kali khatam. Dan Imam An-Nawawi pun, Al-Imam An-Nawawi Ad-Damashqi, pengarang dari kitab At-Tibyan, salah satu dalam fikih mazhab Imam Syafi'i, beliau mengarang kitab namanya kitab Al-Minhaj. Yang pengaruh beliau dalam mazhab Imam Syafi'i itu kuat. Beliau mengicikkan dalam kitab At-Tibyan yang beliau karang, yang kitab khusus mengicik, berbicara, membahas tentang tema adab-adab orang ahli Quran. Beliau menyebutkan guru beliau pun wiridnya dalam sehari 8 kali khatam Al-Quran. Dan awak minimal awak usahakan di bulan suci Ramadan membaca 1 juz Al-Quran paling tidak, paling minimal. Kalau misalkan terlalu sibuk, setengah juz, insya-Allah mungkin awak usahakan. Kalau tidak bisa, usahakan seketik demi seketik. Dan bakok disebutkan syahrul tilawatil Quran, bulan yang di dalamnya kita dianjurkan membaca Al-Quran. Karena Al-Quran itu Allah Subhanahu wa taala turunkan di bulan suci Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dan sesungguhnya syahrul Ramadan yang di dalam bulan suci Ramadan tersebut diturunkan di dalamnya Al-Quran. Yang mana bulan tanggalnya adalah tanggal 17 Ramadan. Disebutkan, dan juga kemuliaan, salah satu kemuliaan bulan suci Ramadan Bapak Ibu adalah malam Lailatul Qadar. Malam yang di dalamnya kebaikan tersimpan. Kalau orang nan berdoa di bulan Lailatul Qadar tu, insya-Allah doa nu tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab Risalatul Muawanah wal Mu'adharah karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, beliau menyebutkan tentang Lailatul Qadar di situ. Bila pertanyaan kan awak acuk menanya, bila Lailatul Qadar? Bila malam tu? Dan jalih malam tu berada di pada bulan Ramadan. 30 hari awak di bulan Ramadan, insya-Allah. Kalau awak jalani 30 hari ko, amuah hindak amuah, tahu hindak tahu, awak akan bertamu di malam Lailatul Qadar. Bilanya Allahu a'lam. Allah sembunyikan malam tu Bapak Ibu. Bako Allah sembunyikan. Dek, kalau misalkan umat muslimin, kalau orang nan Muslim tahu di ma atau bila Lailatul Qadar tu, jadi beribadah nun kuat men malam Lailatul Qadar tu sih. Misalkan anggaplah malam 27. Jadi dari tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 27 malih saya beribadah. Menunggu malam Lailatul Qadar saya. Kalau lah masuk malam 27 baru tunggang-tunggi sembahyang, berdoa, minta ampun, menangis-nangis. Jadi itulah hikmahnya Allah sembunyikan dek karena supaya awak kita dalam malam-malam berpuasa itu giat dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam kitab tu Risalatul Mu'awanah, sebagian ulama mengicikan, ada ulama yang berpendapat kalau malam Lailatul Qadar itu adalah malam pertama bulan Ramadan. Jadi bisa saja Allah Subhanahu wa taala menjadikan malam Lailatul Qadar malam ini. Malamku bisa sih malam Lailatul Qadar, Pak. Bisa aja malam kedua atau malam ketiga. Sebagian ulama mengicikan malam pertama bulan Ramadan. Dan sebagian ulama mengicikan malam ke-7 balik. Itulah pendapat yang diikuti oleh pendapat Al-Imam Hasan Al-Basri, seorang tabi'in, murid daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Beliau mengicikan Lailatul Qadar malam 7 balik. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan magih tanda-tanda bila malam Lailatul Qadar. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan taharraru Lailatul Qadar fil witri, taharraru Lailatul Qadar min syahri Ramadan fil witri fil ashril awakhir. Lihatlah, intailah kecik Nabi Muhammad.
intailah malam Lailatul Qadar itu pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan, yang mana kebanyakan adalah pada malam-malam ganjil kata Nabi Muhammad. Itu adalah salah satu tanda. Dan ulama menyebutkan malam Lailatul Qadar tu setiap tahun berpindah-pindah, tak tetap dalam satu tanggal. Misalkan bisa jadi tahun patang malam ke-21, tahun kini malam ke-23, atau tahun besok malam ke-25. Jadi setiap tahun itu mungkin berpindah-pindah. Tapi sebagian ulama mengicaan setiap tahun itu tetap dalam satu malam, tapi tak tahu malamnya di mana. Intinya bapak ibu-ibu, sebelum awak talambek, dek mumpuang kini pertama awak berpuasa, jangan sampai awak terlewatkan kemuliaan malam Lailatul Qadar. Ibaratnya ambo cok mengician, kalau misalkan awak makan, kalau awak pabukuan bapak ibu-ibu, pabukuan memasak onde-onde. Kalau di onde-onde itu kan ada dalamnya adalah apa? Saka. Lupa mesti. Saka dalamnya. Jadi kalau awak celiak dari luar onde-onde itu, tak tahu yang masakkan. Apakah sebelah ke tepi atau di tengah atau samping kiri, samping kanan, tak tahu awak dek tak tutui, di luarnya hijau saya nampak. Jadi kalau misalkan awak ingin memakan saka tadi, caranya lutok onde-onde itu ke sadon. Makan ke sadon lah onde-onde itu, amuah hindak amuah, tahu hindak tahu, pasti awak akan merasakan manis saka tadi di dalam mulut awak. Jadi makan ke sadon lah. Baitu pula bapak ibu-ibu, kalau malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tadi ibarat saka. Malam bulan suci Ramadan itu ibarat onde-ondenya. Jadi kalau awak ingin mendapati malam Lailatul Qadar itu, lalui seluruh malam-malam awak di bulan suci Ramadan dengan beribadah, dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi amuah indak amuah, tahu indak tahu, pasti awak akan mendapati malam Lailatul Qadar. Dan insya-Allah Allah Subhanahu wa taala berikan keberkahan kepada kita bersama. Lah barambo alun lah. Alun lah ya. Jadi salah satu faedah kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada umat Nabi Muhammad bulan suci Ramadan adalah untuk awak merenungi diri awak ibu. Salah satunya adalah untuk bertafakkur. Salah satu dari sekian banyak faedah bulan suci Ramadan adalah awak bertafakkur dalam diri. Dalam bulan suci Ramadan awak berpuasa bu. Orang kalau berpuasa itu merasakan bagaimana halnya orang fakir miskin yang tak makan tak minum. Dan orang fakir, orang miskin dalam kesehariannya itu mengalami yang namanya lapar, litak. Betul tak bu? Orang kalau tak berpitih pasti litak, jarang makan. Jadi itulah Allah Subhanahu wa taala ingin mengajari awak untuk awak jadi rendah diri, rendah hati. Rendah hati merasakan keadaan orang fakir. Terlebih daripada itu untuk awak bertafakkur keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau alhamdulillah awak kini awak hidup di atas dunia ko dalam abad berawak kini ibu? Abad 21. Abad 21. Atau kalau dalam hijriahnya abad kampek balik. Nabi Muhammad 1400 tahun yang lampau, jarak awak Nabi Muhammad sekitar 1400 tahun. Awak hidup di atas dunia aku, alhamdulillah makan awak tercukupi. Walaupun krisis ekonomi seketik, minyak langka, atau kecil orang kini walaupun minyak makan ataupun minyak onda itu langka kecil orang. Tapi kesusahan awak kini alun sebanding juga kesusahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau masuk hidup. Awak kini sesusah-susah mana awak kecil awak hidup, minyak nan sari lah, pitih sari. Alhamdulillah ndak ada nan dari awak nan kelaparan sampai mengabik batu di perut awak. Alhamdulillah setiap hari layan nan awak makan sambal lain lama. Alhamdulillah. Kalau baca cerita keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu ibu-ibu apa-apa. Pernah sekali Sayyidina Aisyah, isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah seorang Nabi Muhammad bernama Urwah. Sayyidina Urwah bertanya kepada Sayyidina Aisyah, sambal, makanan di dalam rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Aisyah, 3 kali berturut-turut kami mengalami hilal, mencari hilal. Bulan Sabi itu kan timbuano sekali sebulan.
Kalau 3 kali mencari hilal, 3 kali mencari bulan sabit, berarti 3 bulan. Selama 3 bulan yang kami lalui di dalam rumah Siti Aisyah, alun pernah api hidup di rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam arti tidak ada api ya. Tak ada pernah nama memasak. Orang kalau memasak kan jual api. Jadi tak pernah api di rumah Nabi Muhammad selama 3 bulan. Dek tak ada yang kadi makan. Itu bak Sayyidina Urwah tu anan Nabi makan. Di rumah Nabi Muhammad yang Nabi makan. Kecik beliau aswadan. 2 yang hitam. Al-ma'u wa tamr. Air putih dan kurma. Makan Nabi selama 3 bulan tu di rumah adalah kurma. Kurma sebelum makan. Minumnya air putih. Tak lebih dari itu. Kalau awak sehari-hari malam lagi jauh bisa minum kopi, mairi teh. Nabi Muhammad tak. Air putih kurma. Tak ada yang lain. Itulah hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika masa beliau berjuang untuk berjuang selama hidup beliau, jo darah, jo semangat beliau untuk menyampaikan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sampai kamu saji awakku. Suatu kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam rumah. Masuk ke dalam rumah Siti Aisyah, bertanya, "Adakah makanan di rumah kita ini?" Jadi Nabi kan makan. Jadi Nabi kan makan, Siti Aisyah isteri beliau tidak ada kecuali sejenis roti ke, roti dari gandum, sepotong roti gandum, sambalnya cukup. Tapi tidak mencacik Nabi Muhammad, tidak pernah Nabi Muhammad maduh sallallahu alaihi wasallam. Kamarianlah makanan tu kecil beliau. Dihidangkanlah sepotong roti tadi nan karih ke Nabi Muhammad dan di samping beliau ada cukup. Tu kecil Nabi Muhammad, ni'mal idam al-khal. Sebaik-baiknya idam, sebaik-baiknya lauk adalah cuka kecil beliau. Cukono nak jangan bayangan cukono cuko putih yang kemudian awak tu, cukono cuko roti. Cuko roti orang cuko Arab tu. Air saya agak kecut rasanya sikit. Itu yang Nabi makan pakai roti. Ni amal idam al-khal kecil dia. Sebaik-baiknya sambal atau sebaik-baiknya lauk adalah cuka. Jo cuko Nabi makan dulu. Awak semua hidup pernah awak makan nasi misalkan jo cuko. Alun kan? Alhamdulillah. Itulah bulan suci Ramadan untuk awak merenungi. Letak awak kini di bulan suci Ramadan, awak takana je. Letaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masa hidup beliau. Pernah sekali salah seorang sahabat bernama Abi Talhah. Abi Talhah beliau lapar, litak. Sampai tidak ada makanan yang akan dimakan di rumah beliau, diambil batu dikabian ke parui. Kabian jo tali ke parui. Batu tuik jo kain, jo baju. Jadi parui tadi tertahan di batu. Jadi litak menggarinji yang lambung di dalam tadi tidak terlalu terasa. Litak parui beliau Sayyidina Abi Talhah datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengadu kepada beliau, fa idza ataina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana fi butunina hajarin bi hajarin. Dan di dalam perut kami ini ada batu. Di caliannya di Sayyidina Talhah. Dek saking litaknya mungkin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di liau makanan, mungkin bisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi liau makanan. Harapannya itu dek mengadu ke Nabi, dek litak dek mungkin di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada makanan yang bisa dibagi. Dicalilah di parut liau kiranya ada cik batu. Cik batu yang ada di parut liau. Dek dek saking lapar saking litak. Kiranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipukanya di Nabi Muhammad parut liau. Kiranya ndak cik batu di parut Nabi, 2 batu. Di sahabat tadi cik batu, di parut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 2 batu. Dek tak ada makan. Dek litaknya, laparnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu permintaan beliau. Itu yang beliau inginkan. Kalau misalkan Nabi Muhammad ingin menjadi orang yang paling kaya di Arab, beliau tinggal mangkik tangan ke atas langit berdoa, ya Allah, jadilah ambo orang yang paling kaya di Arab ko. Langsung doa Nabi sallallahu alaihi wasallam diistijabah oleh Allah, dijawab. Pernah suatu kali malaikat menawarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengubah gunung kau menjadi ameh. Malaikat menyampaikan meminta kepada Nabi Muhammad, wahai Rasulullah, jika engkau izinkan, aku bisa saja mengubah gunung ini menjadi ameh. Bayangkan kalau misalkan awak punya ameh sebesar gunung, bara kekayunya, mungkin orang paling kaya di dunia. Tapi Nabi Muhammad tak meminta itu. Beliau tolak. Beliau ingin hidup sederhana. Dia tidak ingin hidup bermegah-megahan.
Dek ba, dek mahajaya awak ba hidup sederhana. Ketika awak hidup sederhana itu, awak merasakan rendah hati. Rendah hati awak. Tapi kalau awak berpitih banyak itu, rata-rata orang berpitih banyak itu sombong. Jadi itulah Nabi Muhammad ingin mengajar ke umatnya, bah kalau hidup itu adalah hidup yang paling rancak, adalah kehidupan yang sederhana. Suatu hari Nabi SAW pernah lalu di lapiak. Lapiak Nabi Muhammad SAW tak boleh lapiak awak kini. Kalau awak kulah lembut. Kalau lalu awak sikon tak berjajak. Tapi kalau Nabi SAW itu lalu beliau di anyaman pelepah-pelepah kurma. Jadi pelepah kurma itu dianyam jadi lapiak. Lalu lah Nabi Muhammad SAW di situ. Saat Nabi Muhammad SAW tertidur, masuklah Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Mencaliak Nabi Muhammad SAW tertidur di lapiak itu, menangis mata beliau. Keluar ya mata sampai terjaga Rasulullah SAW. Terjaga Rasulullah nampak di jajak-jajak muka beliau ko. Di muka beliau jajak-jajak karpet tadi. Jajak-jajak lapiak tadi berjajak pas beliau lalu. Wahai Rasulullah, kata beliau, sesungguhnya raja-raja Romawi, raja-raja Persia, mereka tidur di atas kasur-kasur yang empuk. Orang-orang kafir itu raja-raja Romawi dulu, orang-orang Persia itu raja-raja no hidup sanang. Duduk modeko, li orang mangipehan, li orang mantan makan. Mungkin kalau laloknya, mungkin kalau bahasa awaknya kini di kasur spring bed. Tapi engkau, wahai Rasulullah, engkau adalah pemimpin, imamnya para anbiya dan para rasul. Aku tidak tega untuk melihat engkau tidur di tempat seperti ini, kecik Sayyidina Umar. Kecik Rasulullah SAW, atardawna lahumud dunya walanal jannah walanal akhirah. Tidakkah engkau rela, wahai Umar, bagi mereka dunia dan bagi kita akhirat? Orang-orang kafir itu, baka Allah hadiah kemewahan. Di ketika di dunia kalau orang-orang itu bisa bersenang-senang. Sesudah dunia aku habis, orang itu terkunci di neraka selama-lamanya. Biarlah bagi mereka kesenangan dunia dan bagi kita kesenangan akhirat, kecil Nabi SAW. Itulah tarbiyah Nabi SAW. Jadi bulan puasa kau, Bapak Ibu-ibu, bulan untuk awak menintrospeksi diri, bertafakur, merenungi pas awak berpuasa, bah kesusahan ketika Nabi Muhammad SAW dalam menghadapi lapar. Dan bulan suci Ramadan, Allah buat seluruh fasilitas atau sarana untuk awak, untuk kita, untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, fasilitas atau sarana yang sangat banyak. Salah satunya berpuasa, sembahyang tarawih, untuk bersedekah. Satu amalan awak pabuat di bulan suci Ramadan, iaitu sembahyang fardu. Kalau sembahyang fardu itu dilipat gandakan sebagai 70 kali lipat di luar Ramadan. Jadi setiap sembahyang fardu atau ibadah yang fardu yang awak lakukan di bulan suci Ramadan, pahalanya dilipat gandakan sampai 70 kali lipat. Kalau pahala sunnah itu dijadikan sebagaimana kita beramal yang fardu. Jadi seluruh amalan sunnah, sembahyang rawatib atau sembahyang tarawih itu pahalanya sama je pahala sembahyang fardu. Jadi seluruh amal kebaikan di dalam suci Ramadan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sarana untuk fasilitas untuk kita bermaksiat jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala itu Allah tutup. Dalam hadis tadi yang Allah sebutkan, kalau masuk bulan suci Ramadan, pintu-pintu neraka ditutup. Maksudnya pintu neraka ditutup, fasilitas sarana untuk awak jauh dari Allah untuk bermaksiat itu ditutup Allah. Wasul silal asyayatin, setan-setan atau para iblis-iblis itu dibelenggu saat masuknya bulan suci Ramadan. Jadi dalam arti sarana untuk bermaksiat itu Allah tutup rapi-rapi. Jadi seandainya kalau ada jo nan awak bermaksiat di bulan suci Ramadan, itu perlu dipertanyakan. Iblis selah dibelenggu. Dibelenggu jo rantai, tidak ada iblis di bulan suci Ramadan. Tapi untuk menggaduh orang di bulan suci Ramadan, iblis itu punya cadia iblis ko Pak Ibu. Lah tahu no kalau belum masuk bulan suci Ramadan tu inyo tu dikabik, dikurung, di penjara. Yang dilakukan iblis memperdaya umat manusia untuk lalai kepada Allah jauh sebelum bulan suci Ramadan. Jadi sebelum masuk bulan suci Ramadan itu orang dan iperdayanya. Dimasukinya bumbu-bumbu racun-racun kepada dalam otak manusia supaya bikoh kalau belum masuk bulan suci Ramadan, ketika ambo lah dikunci di penjara kecil iblis. Orang tu masih bermaksiat dia. Dek sebelum masuk bulan suci lah gaduhnya pikiran manusia. Salah satunya
acara-acara di televisi. Acara-acara orang di TV itu nak dibuat pas ketika Ramadan. Tapi jauh sebelum masuk bulan suci Ramadan itu oranglah mempersiapkan syuting. Acara yang akan ditampilkan besok di bulan suci Ramadan, sinetron ikolah atau acara ikolah, joget-joget ikolah. Sehingga kalau lah masuk bulan suci Ramadan, itulah ditayangkan, jadi orang-orang macam dia lah lupa men beribadah. Dek dek sinetron tadi, acara-acara TV tadi. Dipersiapkan jauh sebelum masuk bulan suci Ramadan. Itulah program iblis. Dan program awak di bulan suci Ramadan. Dakkah awak siapkan amalan-amalan awak ketika bulan Ramadan itu jauh-jauh sebelum masuknya bulan suci Ramadan? Pernah seorang ulama, Bapak Ibu di Yaman, nama beliau Abdullah bin Husain bin Tahir, sebelum masuk bulan suci Ramadan itu dikumpulkannya anak-anak beliau. Dikumpulkan anak-anak beliau semua. Kemudian saat dikumpulkan dan ditanya, apakah masuk bulan suci Ramadan ini kalian sudah mempunyai amalan khusus yang kalian amalkan untuk di bulan Ramadan? Jadi diperintahkan beliau seluruh anak-anak beliau untuk mempunyai amalan khusus ketika bulan Ramadan. Tu bertanya anak beliau, wahai ayah, engkau menyuruh kami untuk giat beribadah di bulan suci Ramadan, untuk menambahkan amalan tambahan di bulan suci Ramadan. Dan engkau sendiri, apakah amalan tambahanmu di bulan suci Ramadan? Kecik anak beliau. Alih kecik tak ada kecik dia. Tak ada amalan tambahan ambo di bulan suci Ramadan. Dek hari-hari ambo, setiap detik yang ambo lalui, baik itu di luar Ramadan atau di dalam Ramadan, itulah full setiap detik, setiap saat itu dalam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi masuk bulan Ramadan tak ada amalan tambahan. Sama say bulan Ramadan, di luar Ramadan amalannya sama. Itulah orang-orang dulu giatnya dalam beribadah di bulan suci Ramadan. Dan awak dek kini kita Bapak Ibu memasuki awal dari bulan suci Ramadan, apakah amalan-amalan yang harus kita lakukan? Malam pertama, faedah yang disebutkan guru-guru ambo di Hadramaut Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz mengajarkan amalan saat pertama memasuki bulan Ramadan, sembahyang sunat sampai rakaat. Sembahyang sunat sampai rakaat, terserah apa niatnya. Ataukah awak sunat mutlak, atau sunnah taubat, sunnah istikharah, atau sunnah yang awak kerajan sembahyang tahajud. 4 rakaat boleh dilakukan 1 kali salam, atau 2 rakaat 1 salam. Jadi boleh dilakukan 4 rakaat 1 salam, atau 2 rakaat, setiap 2 rakaat 1 salam. Yang dibaca di dalam sembahyang tu, amalan kau disebutkan dalam kitab Kanzun Najah was Surur fil Adiyati allati tashrahu sudur, dan juga disebutkan oleh Abu Bakar An-Naisaburi yang beliau mendapatkan dari Al-Imam Muhammad ibn Abdul Malik dari dari guru beliau Al-Imam Yazid bin Harun dari guru beliau Al-Imam Al-Mas'udi. Yang beliau kician amalan tadi, sembahyang 4 rakaat di malam awal bulan Ramadan. Jadi malam kau Bapak Ibu. Dan juga disebutkan Al-Imam Khatib Asy-Syarbini dalam kitab tafsir beliau yang dinukil dari Al-Imam Ibnu Adil. Barang siapa yang salat 4 rakaat di malam pertama bulan suci Ramadan, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menjaganya 1 tahun penuh di tahun tersebut. Kalau Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz menyebutkan, insya-Allah rizkino rasaki dalam 1 tahun penuh tu dicukupikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tadi amalanno 4 rakaat sembahyang sunnah di malam awal Ramadan, terserah niatnya. Dan dalam rakaat pertama membaca surat Al-Fatah. Jadi dalam 4 rakaat kau membaca surah Al-Fatah. Surah Al-Fatah kau adalah surah 48. Surah 48 juz 26. Yang ayatnya yang pertama berbunyi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Dalam rakaat pertama baca dari ayat pertama sampai 10. Rakaat kedua dari sabalih sampai 7 balih. Rakaat ketiga dari 8 balih sampai 26. Rakaat keempat dari ayat 27 sampai 29. Suratnya 29 ayat.
Suratnya 29 ayat, jadi dibagi-bagi. Terserah kalau awak nak bagi. Tapi kalau guru ambo Al-Habib Umar menyebutkan betul itu pembagiannya. Yang penting dalam sampai rakaat kau awak baca tadi surat Al-Fatah. Awak bagi-bagi dalam rakaat pertama sampai rakaat keempat, terserah sampai ayat baranan kau baca. Yang penting dalam sampai rakaat kau awak membaca surah Al-Fatah tadi. Dan insya-Allah dalam 1 tahun penuh kau rezeki Allah dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan termasuk amalan Bapak Ibu ketika awak berbuka puasa. Terakhir mungkin ambo seketik mengecek tentang berbuka puasa. Karena dakwatan la turab. Ada dua perkara, dua keadaan atau dua doa yang tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pertama, da'watus shaim hina yuftir. Doa orang yang berpuasa ketika dia berbuka puasa. Yang kedua, da'watul mazlum, doa orang yang terzalimi. Jadi awak kalau jahit ke orang, jadi orang yang awak jahit itu namanya mazlum. Awak jahit ke orang tu namanya mazlum, orang yang kita jahati. Jadi orang nan taniayo atau orang nan awak jahat ke orang tu, orang nan taniayo ko dakwahno diijabah oleh Allah. Ittaqi da'watul mazlum walau kana kafiran. Berhati-hatilah dengan kalian dengan doa orang yang dianiaya walaupun orang itu orang kafir, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam arti awak jangan pernah berbuat jahat ke orang. Kalau awak berjahat sekali ke orang, orang tu merasa taniayo, tersakiti oleh awak. Kalau orang tu berdoa menyumpahi awak, doa no tak akan pernah ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Dan kedua tadi, doa orang nan berpuasa ketika berbuka. Itu doa yang tidak pernah ditolak dan insya-Allah diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi awak ketika berbuka puasa, Bapak Ibu-ibu, dianjurkan berdoa sebanyak-banyaknya doa yang kau minta. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis yang diriwayatkan Al-Imam Al-Wana'i menyebutkan sebelum awak berbuka puasa itu doanya adalah la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Dibaca 3 kali. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah nastaghfiruka la ilaha illallah nastaghfiruka nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Itu diulang selama 3 kali. Jadi diulangi doanya Bapak Ibu, la ilaha illallah nastaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Sesudah tu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Jadi itulah doa sebelum berbuka puasa. Allah termasuk doa yang sering awak kerjakan, yang awak baca ketika berbuka puasa. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dhahaba adh-dhama' wa batalatil 'uruq wa thabata al-ajru insyaallah taala. Itulah sekitar doa ketika kita untuk berbuka puasa. Dan insyaallah besok awal awak berpuasa menunaikan ibadah suci berpuasa di bulan Ramadan, insya-Allah Allah berkahi kepada kita bersama, Allah turunkan rahmat. Dan dek mangina waktu kalau ada pertanyaan dari ibu-ibu atau apa-apa yang ingin ditanyakan seputar bulan puasa atau seputar bulan Ramadan atau pertanyaan apapun yang ingin ditanyakan. Jadi Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul Pak. Betul. Sepanjang haji Nabi Muhammad masuk pelaksanaan witir itu pakai pada witir adalah banjir. Apa Pak? Witir itu artinya banjir. Betul. Betul. Kalau witir pada tidak 1 rakaat, kalau banyak 3 rakaat. Di sisi pelaksanaan ada dilaksanakan 2 surat ditambah 1 ada juga yang dilaksanakan 3 baru-baru. Dalam hal ini kenapa betul selama ini? Jadi intinya Bapak bertanya tentang salat witir. Ya. Witir apakah dikerjakan 3 rakaat 1 salam atau 3 rakaat 2 salam? Ya. Jadi dalam ilmu fikih sekitar pembicaraan tentang salat witir Bapak Ibu, sembahyang witir itu disunahkan dalam mazhab Imam Syafi'i
itu disunahkan setiap malam, walaupun tidak di bulan Ramadan. Sepanjang tahun itu kita disunahkan untuk salat witir, tapi dalam suci Ramadan itu lebih dianjurkan. Sembahyang witir paling seketiknya 1 rakaat. 1 rakaat dilakukan, paling banyaknya sabalih rakaat. Paling banyak sabalih rakaat. Terserah awak ke sembahyang bara. Yang penting witir, yang penting ganjil. 1 atau 3 atau 5 atau 7 atau 9 atau sabalih. Itu pilihannya. Kalau misalkan awak sembahyang 1 rakaat setiap hari, boleh atau tidak? Boleh. Dan dihitung pahala witir. Sembahyang 1 rakaat setiap malam itu lebih baik daripada awak tidak mengerjakan sembahyang witir sama sekali. Tetapi ulama menyebutkan, tapi kalau setiap hari pun 1 rakaat itu makruh. Dek buruk lah nampak sembahyang 1 rakaat men. Itu kan bentuk pemalih mana awak gitu. Tapi kalau paling indah dilakukan 3. 3 adalah bilangan yang sedikit tapi sempurna. Kalau 1 itu paling sedikit tapi tidak sempurna. Kalau 3 rakaat paling sedikit tapi sempurna. Cara mengerjakannya ibu-ibu bapak-bapak, boleh 2 pilihan. 3 rakaat awak mengerjakan dengan 1 salam mau disembahyang mogari. Itu pilihan pertama. Pilihan kedua, boleh 3 rakaat 2 salam. Jadi awak kerjakan 2 rakaat, sesudah tu salam, bangkit rakaat terakhir, rakaat ketiga 1 rakaat, 1 salam. Jadi ada 2 cara pak. Jadi ada 2 cara. Mayang batua, kedua-duanya batua. Boleh awak memilih yang pertama, boleh awak nak memilih yang kedua. Kalau awak mengicik, mayang afdal. Betul saja. Kalau kami tercana kami tadi, dek nam biasa kami di situ 3 langsung atau pakai salam. Tadi pakai salam, sehingga sebagian jemaah kami di belakang agaknya kami tadi imam. Itu kami rabu di sana. Tadi ambo 3 rakaat pak. Ya, salam dulu. Tak salam tadi pak. Bapak. Ya. Jarakat. Jadi kebiasaan awak di surau ko? Tak di surau. Kalau di surau ko 2 rakaat salam. Langsung tagak. Oh, jadi tahiyatnya sekali saja macam itu, Pak. Oh. Jadi Pak, sembahyang witir tu kalau misalnya awak kerajuan tadi 3 rakaat kan. Boleh awak mau di sembahyang mana sembahyang maghrib macam itu, Pak. Sembahyang maghrib tadi. Ayo, dia 3 rakaat. Ayo. Jadi ambo tadi tak tahu lo dek pertama di siku tadi Pak. Jadi ambo ragu yang cara macam itu, Pak. Ayo. Jadi tu dek pertama siku tak tahu ba orang siku yang ma caranya macam itu, Pak. Dek macam itu. Insya-Allah kalau sembahyang ambo besok di siku balik mungkin pakai cara nan awak di situ. Dia ada 2 cara tadi nambo kican, Pak. Ada caranya banyak dan nan batu ka sedono batu. Tapi kalau nan awak cari yang afdal. Yang afdal no kecik ulama awak mengarajuan 3 rakaat tu 2 salam. Jadi sembahyang 2 rakaat salam sekali bu. Siap itulah salam, sembahyang 1 rakaat balik. Sembahyang 1 rakaat balik itu baru salam. Jadi 3 rakaat dilaksanakan dengan 2 salam. Itu yang afdalnya. Tapi kalau langsung awak popoh ke 3 rakaat itu boleh. Ada pertanyaan lain, Bu? Bapak? Pernah tu kami mendapat ceramah dari ustaz, dari guru-guru yang lain, yang biasa melakukan sembahyang seperti itu tadi, 2 rakaat salam, sudah tu tambah rakaat. Ceritanya di Madinah, makin kilo ustaz Tio. Sembahyang witir, Pak. Ya, sembahyang witir tadi. Pada witir tadi 2 rakaat 1 salam. Ya. Tambah 1 rakaat. 1 salam. Amalan orang ahli Madinah, Pak. Bisa jadi amalan orang tidak terkhusus itu amalan orang ahli Madinah. Kan di Madinah itu kan kebanyakan mazhab Imam Maliki, Pak. Jadi kita pun dalam mazhab Imam Syafi'i, awak kan mayoritas Indonesia mazhab Imam Syafi'i, tapi dalam mazhab Imam Syafi'i itu pun caranya bentuk itu. Ada 2 pilihan tadi. Jadi kalau awak mengarajuan 2 rakaat 1 salam tadi termasuk dalam mazhab Imam Syafi'i, Pak.
Disebutkan kalau dalam kitab fikihnya, kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah atau dalam kitab Busyrul Karim itu disebutkan caranya begitu. Begitu kira-kira Pak. Dia ada pertanyaan selanjutnya Bu, tu Pak. Rekaman ke Bu? Jadi ibu meminta rekaman ceramah hamboko dipindahkan kepada pengurus masjid. Insya-Allah. Karena direkam Bu, kan awak rencananya kalau libur kan berdakwah. Jadi orang yang tak bisa hadir di siko minimal biko bisa lihat di HP. Jadi itu tujuannya Bu. InsyaAllah kalau bisa diminta biko kita agihkan kepada pengurus masjid. Tapi lah banyak Bu nak para lulu ceramah hambu Ustaz Abdul Somad lagi kan. Banyak ustaz-ustaz ada di YouTube, di TV banyak. Beda Pak. Seketik banyaknya Pak. Ada lagi dari ibu-ibu atau bapak yang kamu tanya? Kita buka sesi tanya jawab. Atau lah ngantuk ibu? Lah pulang lah. Enggak puasa waktu itu. Jadi Pak. Laksana salat tarawih di Yaman ko ba ako? Samo di Indonesia atau ba? Dan alhamdulillah mungkin tadi ada apa-apa ibu-ibu mencari ambo peseroban untuk merdeka kan. Dia kau nak dek semangat bulan puasa saya ke? Dia bulan puasa kan semangat bulan hari pertama ba mirip-miripan jo orang-orang ulama di Yaman bentuknya baju liau-liau orang-orang ulama di Yaman bentuk iko. Peseroban pakai jubah gitu. Jadi awak meniru-niru kan Pak. Yang kalau jadi ulama tu awak ndak ulama, ndak ustaz. Cuma awak mirip-miripan. Jadi kalau di Yaman alhamdulillah mazhab orang mazhab Imam Syafi'i. Mode mazhab awak yang ada di Indonesia. Dan mayoritas orang di Yaman tu mazhab Syafi'i, mode awak di Indonesia. Pelaksanaan sembahyang tarawih pun sama. Dalam pelaksanaan tarawih sebagian banyak musajid, rata-rata musajid di sini di Yaman, di Kota Tarim, ambo beraja di Kota Tarim, di Hadramut. Mayoritas sebagian besar musajid itu sembahyang 20 rakaat. Tarawih 3 witir. Jadi 23. Tapi ada cik-cik masjid yang sembahyang 8. Dan pelaksanaannya pun sama. 20 rakaat dia awak, tapi waktunya nan berbeza, Pak. Waktu durasi pelaksanaan sembahyang tarawih itu nan berbeza. Kalau dia awak kini anggaplah awak sembahyang tarawih di siko kan awak sembahyang 8 rakaat. Bara awak sembahyang 8 rakaat, bara waktunya, Pak. Kira-kira setengah jam atau 20 minit lah. Kalau ambo Bu, ya Pak, sembahyang tarawih di Yaman tu 2,5 jam. 23 rakaat 2,5 jam. Di tempat ambo sekolah, yang imam tu langsung guru Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Durasinya 2,5 jam. Bakok bisa 2,5 jam durasi sembahyang. Dek Al-Habib Umar di situ membaca Al-Quran 2 juz. Jadi 20 rakaat tu membaca 2 juz Al-Quran. Mulai sembahyang tu dari jam 8 sampai jam setengah 9 dimulai sembahyang tarawih sampai jam 11 setengah. Sampai jam setengah 2 balik. Wiridnya adalah di situ 20 rakaat baca 2 juz setiap malam. Pelaksanaannya sama tapi durasinya berbeza. Begitu. Jadi kalau misalkan awak terapkan cara tu di siko ba kira-kira. Li ketalok ibu. Tak bisa ada Bu ya. Sembahyang surang-surang lah di rumah macam. Bansuan suah Bu ya, bansuan suah insya-Allah. Ambo pun ketika pertama kali tiba di Tarim tu sekitar tahun 2009 balik Pak. Pertama ambo tiba di situ bulan Ramadan, pertengahan bulan Ramadan. Mendapai pas surang tarawih itu takajui ambo. Kiranya lama orang ko sembahyang tarawih 2,5 jam sampai rasa ketangga itu ikut tagak. Jadi saking lamanya. Di alun ta biasa. Lama-lama sudah tu tahun kedua ambo ikuti program mode itu lah tak biasa kiranya. Jadi amalanku memulai dari kebiasaan. Jadi dibiasakan itu. Dan insya-Allah mungkin kini awak sembahyang 8 dan besok ditambah mungkin tahun muka 20 lah gitu. Kan beransur-ansur insya-Allah bisa. Mode itu kira-kira. Ada pertanyaan ibu yang lain? Tak Pak. Bapak mengaji siko?
Alun Bapak tanggal 7 balik. Dan insya-Allah tanggal 7 balik. Tanggal 3 balik, Bu. Jadi insya-Allah kita masih di Masjid Iko tanggal 3 balik besok. 3 balik, Bu. InsyaAllah ibu-ibu apa-apa hadir di Masjid Iko setiap hari mau di awal. Awal bulan malam pertama sampai bulan terakhir insya-Allah awak sembahyang di masjid. Dan kebanyakan kalau mau dengar kecil-kecil kalau di masjid Iko, kalau masjid kalau di kampung-kampung ko ramino di awal-awal men orang itu. Tapi awak insya-Allah di Masjid Iko je sampai hari itu. Mari awak sembahyang pertama kini malam pertama insya-Allah sampai bulan hari terakhir 30 berami-rami ilmu mereka boleh apa insya-Allah. Itu sekitar seputar awal masuknya bulan suci Ramadan, awal awak berpuasa. Insya-Allah siap puasa besok apa ya? Siap Bu ya. Dan disunahkan sahur. Disunahkan awak ketika berpuasa sebelum berpuasa untuk bersahur. Tasaharu fa inna fi sahuri barakah, kata Nabi. Bersahurlah kalian karena sesungguhnya dalam sahur itu adalah keberkahan. Jadi hukumnya sunnah. Setiap sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak pernah ada. Itu tidak pernah sia-sia. Setiap amen sunnah kita yang awak lakukan sunnah Nabi Muhammad tidak pernah sia-sia. Awak makan sahur itu ada manfaat untuk dalam diri awak. Dalam kesihatan pun ada. Kalau misalkan orang-orang ahli kedokteran tidak tahu, akan ada awak ketuno nanti orang-orang itu tahu. Dek sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal ain war ras. Sunnah Nabi Muhammad walaupun sakit sunnah tu remehlah matang di awak pandang di mata awak, tapi itu letaknya adalah di atas kepala. Insya-Allah. Jadi itulah sekitar. Lagi je Bu, tengok tanya enggak? Enggak bukan? Enggak ada Pak? Tutup dah Pak. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma ya azim sultan ya qadim al ihsan ya daiman ni'am kathir al jud ya wasi' al ata ya khafi al lutf ya jamil sani halim la ya'jal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa radha 'an sahabati ajma'in. اللهم لك الحمد الشكر ولك المن وفضل وأنت ربنا حق ونحن عبيدك رك وأنت لم تزل لذلك أهلا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريد ويا مغني كل فكير ويا مقوي كل ضعيف ويا معمن كل مخيف يسر علينا كل عسير فتيسر العسير عليك يسير اللهم من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير اللهم إني أخاف منك وأخاف ممن يخاف منك وأخاف ممن لا يخاف منك اللهم بحق ما يخاف منك نجينا مما لا يخاف منك اللهم بحق سيدنا محمد احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنافك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقاتنا ورجاؤنا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة